thawj ntsoog nyob pem Kaxav no na. Saib lawv puas yuav tau tau muaj ob peb hnub no. Txawj kawg thaij cov phooj ywg saib na. Tuaj mus pem tsev. Tsis paub tias yog yuav laib nyuj los. Yuav laib kom thaij cov saib. Saib nej saib tus nyuj uas nej hais na. Qhov cab tawm peb sawv daws saib na. Tab tom cab tawm na. Hmoob yawg txiv ntxawm Txos Vas. Hmoob Yaj. Kuv tsis paub, cov tas kuv hnov yawg hais, kuv los txog nrad cas yawg tsis hu los tias, ob yawg, thaum ub yuav tau ib tug nyuj muaj muaj 100 phav mus nrad cas, hnov tias ob yawg yuav tau cov ntawd cov noob los koj npais nug. Kuv tias, Ub, kuv thab paub a no. Tias koj npais nug, nyuam qhuav yuav txog taug rau nag hmo hnub hmo na. Tus tswv no, tus tswv nyuj 9300 na, tus hnav tsho daj no na. Ces pab yuav tau tus tswv los na, tus tswv no. Loj kawg thiab. Kuv tsis tau txog tus loj ntawd os. Tau kiag nej pom no. Yog nrau thiab niag nyuj no. Txawm yuav puas thauj los txog ces tuaj saib ces thaij nej saib xwb na, thaij nej saib xwb. Leej twg nyiam tus no yog tham yog yuav siab kawg los tus no na. Yog taw zoo kawg xwb. Nej nyiam kuv los mam tuaj thaij, thaij ub thaij no nej saib na. Ob yog qhuav yuav tus ntsaum qus na. Nej twb kheev pom yog tus tswv nyuj no thiab, tus tswv nyuj 9300 na. Tus no tus kwv na, tus kwv yog los yuav los, tus kim kawg thiab.